পোনপ্ৰথমে আপোনালোকক আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ এটা স্থায়ী শান্তি স্বাৰ্থত আপোনালোকে ইয়াত আজি আমাৰ এই সভাত অহাৰ কাৰণে মই আপোনালোকক সকলোকে মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। আজি আমাৰ সভাত ইয়াত VGR সেই সম্পৰ্কে আমি প্ৰায় 3 ঘণ্টা কৰি আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আলোচনা কৰি যাতে ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ সেইমতে আমি সিদ্ধান্ত এটা লৈছোঁ যে supreme court order মতে ফুলনি চাৰ্কল আৰু য'তে আমাৰ চিমিনিয়ান চাৰ্কল, ডিফু চাৰ্কল, ডংকামকাম ৰেভিনিউ চাৰ্কলৰ এলেকাত গোটেইখিনি ইনক্ৰ'চাৰ মানুহবিলাকক আমি সোনকালে ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আজি মিটিঙত সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। তাৰ বাহিৰেও যিবিলাকৰ PGR, VGR বসবাস, যিমান পাৰোঁ আমি সেই PGR, VGR বসবাস কৰা মানুহবিলাকক আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি কোনো ইভিকশ্যন নকৰে। ইয়াত সদায় আমাৰ supreme court order মতে আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আজি। আৰু আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি সংঘাত নকৰোঁ। আৰু যিটো নেকি ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ৰায়দান দিয়া, সেইমতে আমি সেইটো ইভিকশ্যন প্ৰচেছটো আমি কৰিম। ইয়াৰ ভিতৰত কিবা সুধিবলগীয়া আছে নেকি? কিমান ভূমি আছে এতিয়া বেদখলকাৰীৰ হাতত? বেদখল কিমান? বেদখল কৰি ইয়াত বসবাস কৰিছে, সেই গোটেইখিনি কথা আমি ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ মতে আমি মানিছোঁ। আৰু অসম চৰকাৰৰ সেইটো PGR, VGR বসবাস কৰা মানুহবিলাকক ইভিকশ্যন কৰিছে, সেইমতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সেইটো আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আৰু সকলো পলিটিকেল পাৰ্টি, দল সংগঠন আজি আছে, আৰু গোটেইখিনিয়ে সেইটো এটাই সিদ্ধান্ত লৈছে যে সেইটো PGR, VGRটো সোনকালে ইভিকশ্যন কৰিব লাগে। Eviction chotibang batang te latum aphan jasemet voter ID lapen kaprek kaprek trading license pen nang ingthan ponji ingthan ponpe sa. La non apo ke netum PGR, VGR alam aputhak si kachingvai chot la. Laso office si ho lahai abang ke. Pini isivet agenda la PGR, VGR along kedo, aron re pen kedo atum aphan ke tharli nangji pu. Laso alam pen আৰু appeal কৰিছোঁ যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ ইয়াতে স্থায়ী শান্তি হয়, যে সকলো জাতি জনগোষ্ঠী কাৰ্বি আংলং আছে, গতিকে তেওঁলোকৰ মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যাতে যিবিলাকৰ বন্ধ, ঠায়ে ঠায়ে বন্ধ কৰিছে, তেওঁলোকৰ খুলিবৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ কৰিছোঁ। কাৰণ ইয়াত মেট্ৰিক পৰীক্ষাও চলি আছে, গতিকে মেট্ৰিক পৰীক্ষাও চলি আছে, যাতে বন্ধ চন্ধ নহয়। আজি আৰু আজি সিদ্ধান্ত লৈছে আমি যিটো ভাইলেন্সৰ পৰা নহয়, নন ভাইলেন্সৰ পৰা আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সেই কামটো কৰিম বুলি আজি সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে। Kepader pon Ronghang pusi pu sir. Lake kichun, Langkaijan ta nangtum theklonglo ke. Theklongle lang ma, nangli mek engno ke. Kali ka ata Khan Bosti bom ta othai po, othai po bom ta othai. Khan Bosti ta nanglitum theklonglo ke. Hala dak Langkaijan along ka 1672 houses ke free up long ke. Ani phophe dokok abang la pu sir, kedamtang ani ajuta nangli bang hodak abang ke nangpipri pusi nangli pukan ke non abang ke. Kali hala ta election hori kipriji pu alam ave mati. Lasi kedamtang alam ke pu nanglo, non ke Supreme Court order dolo mati. Alam bujilo. Supreme Court order ke dolo, Supreme Court ateng lasi netum klempo lake. Lake ladak ke political party kedo-an ta chekroi sarlo, lapen student organization kedo-an ta chekroi sarlo, lapen akaprek kaprek asong kedo-an ta chekroi sarlo. Ni ko-an aphi lo, sir? Notice pinanglang. Aron ateng pen itum pinlap pensi process cheng. Pu atum aphan arjuno ya. Anam. Sir, Kyongdong atum kematha abang jongsi eviction chot tangte mo latum ako along kaprek adim keme ako hum, inghi thuli pon se son thak. Laso abang ke netum koson chingvai lasi pini Kathar sangho paklang le. Jate sorkari gaonbura ba rong asor atum tame, rong asar atum tame, laso alongle ke lat mondol atum tame ne tame lahai atum ke longle kepekpedetji aphansi klem nangkok. Sir, যিটো খেৰণিৰ ঘটনা আছিলে, এটা সাম্প্ৰদায়িক মূৰ লৈছিলে। সেইটো কোনো সেইটোৱে। সাম্প্ৰদায়িক তাৰ ভিতৰত ঘটনা নহয়। না, এইটো এটা মূৰ লৈছিলে, তাৰপিছত এতিয়া তাৰ বিষয়ত কিবা আলোচনা মই এইটো কাৰণে সেইটো ল'ব নালাগে। সেইটো আমি আমাৰ কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত কৰা নাই। কিন্তু কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰী হৈছে এইটো। তেওঁলোকৰ যে মনোসজা কথাবিলাক কিছুমানে ওলাইছে আৰু কিছুমানে তেওঁলোকে যে ৰাজনৈতিক ষড়যন্ত্ৰও হ'ব পাৰে, তাতে এই লুকাই থাকে, তাতে তৃতীয় শক্তিও হ'ব পাৰে তাতে, সেইবিলাকৰ কাৰণে সেইবিলাক ঘটনা হৈছে। আৰু তাৰ কাৰণে আমি কিছুমানৰ যিবিলাকৰ সেইবিলাকৰ ঘটনা হৈছে, তেওঁলোকৰ মানে আইনত আমি Peklang pen apa, nangtum theklongpo pen dei. Sir, eviction ji aphan force kemen kokji apot, lasi state government force nangpidunji ma? Lasi chinglaipo pulote. Laso aphansi netum lasi gute process ke penap si klempo. Chokpo bo kori. Lapu Kathar sir, sir, pini kachingki kachingvai nanglitum APHLC party hoi pen ning ingsamlo ma? Ilitum wan ajir keding laso angbong, laso alam chesonglo ke dei. Lamasi la nelitum abang ke kipu ke la Kheroni along chot kali, ingvai soi soi pen keklem lason abang ke klem nangne pu nelitum abang ke. Anot communal cheplangdetji. Lasi PGR, VGR alongle along kaprek ta dolang, haladak pen ta utset nangpo. Lasonsi nelitum abang ke kipu. Alanglitum klempo alanglitum. Lapen ke nelitum kipu abang ke hala utsetdet pen halatum aphan Sixth Schedule ateng pen ke alanglitum ke Sixth Schedule area arlo ke dolongle.